na ekiombe kia Goose International Community Organization ekiombe ya serikali ekiremeyense ya United States of America ya USA Texas ekiyote abuna muchakano mutinyogo mutinyoga dano ngo ato musangerekano go chora abarayi bekiombe kyo edu sadoka enisa matabingo amba tegerera bali bali musiguro radio ubwagare bekiombe kiombe kigakora ekiombe kiga niko kigotoka as a state ya Texas as ya USA ekiombe kiga niko kibwate abantu bagocha sobwamo agokora contributions cyabo ekero ase ekero oyo mobo bose motokanyorire obokongu ekyobegiga na kikegwansa kurwa obokonye kagirutenga mbino babwate negia nandi nigera konye abantu baitumanyete abantu mbale obusange kero banyorire omochando nali bagwansa kunyuranga obe ndokwanrete kokonya wasange ngachinga kichiri edwini tubwate besa videli tubwate besa makirende tokokora yani kyobegiga kibwate kiganje kyabo kero bakore contributions cyabo ase bakugacheni bo yabo onde kanyorire obokongu basokini beli elinde barwa obokonye Ono zado keroche hago chaka nimbu gito nche nae dokero kero shapinga ya Grace mikero shapinga ya Grace ngo hadi abro kwana yes korongesi miachirabwo mbali kusaba beso maete ebago chamo rikwa nyoro mochando banyako bakonya asencherenga bunegi alright na ndonye ndio kubwa onye ndirikera totemoro gongo kuwa tu ari kyobekenga bunekeiga kangana ne mechange ikono gokorwa kanga bono yiko mwerio kogera abantu bakwebanga barenchera barakonyo umuntu uri okonyoro bokongo negento kirikia mana sana gekorenganirwa nekero mugwansa gutabana nanga ngobono gocha gotokonya kero mugwate umurari gendiko koranga ya konyere sana mete kyango kireko era mu buseto manyerenga no muntu uri utakonya museto tari gokonyana lakini nyari bachire gali maiko lakini bachiramo inchira bune yekorose kimbe buneke I guess it sounds so na ndiko banyereke umbeke kia Goose International Community help group organization bose akombe tari ya serikali gali mense ya United States of America Texas ekomanyere buna omochakaro bo mutinyogo chanke bwate obochori aba ndeke umbeke ngumera na bale wonse amona bana jama bose abanyakyombaabo ngumera barasomo banyako bakoro bochori eri bamanyenga ngoko bara na itwe kuroga saba go radio bali moto tekerete bali mo kuigwa elugeyega bosomo no yiga bweke gusi sisamo chiri chi America gurwa sense melia a Texas gotoko bakiranga mbiyamona ikagere ine rigasingia yogokora elio bunenchire yamo yogokonya abantu baito Andrew Kerosi ndo chwa so ile Josephine Kemo chama niko nonke wacha person girl so igo just what you want ndaimbiro go kibiraro banyako bagotoma ugo kasini ndaingambiro go kibiraro nyako bagotoma oyakala batabo kasiria gatete gosoka tari gukirwa nere oga sina ne karenta nero muri kibeke umbe asai igabona umuntu nyaka bagotoma asiri bagerio ya muri kibeke umbe gerire was Samson Marube ore otorigino tukurugaria sense mo ya Osese county ya Kiambu ore tunde asencherengi ya kiyoga runa Samson Marube kurwa ase county ya Kiambu dana no ari me ijaba usiglo bo ready asebiro na ebiabono igabona libagaria ugo kasinia ndire faka lakini no manyenga ikiombe kitali on the wins unless you are a member then you can benefit kana kwa nyoro bokonyo to koso kurwa no so yake mboja no igo tenga ni kiaba kusiba kare Texas first ikia abana kiombe kia abana chama registration fee ne karo maybe to be a member igabona asante sana kile kiombe kia Goose International Community Organization twari gukwadira kutoka imyense ya United States of America gali Fort Worth Texas USA twari gukwadira igoro ye kiombe kyo kekoleta abana aba gusibonsi barbara ase kiombe kia Goose International Community Organization alafu na ndendo chega ogo kasini ya Josephat buga watanga abagaro nayo organizing secretary na treasury so two positions as of now no bato wali blessed na bawo wakero chikura hani umugakibwe nibo amano yokorike nibonereria ugoka uyorenge muri kya soka amano treasury na no ugoge tara ene kinga wango tari gochikoba babiri goroga ugoka senior outgoing not fine but just akorangori kile mwana ate abanga gochiare gosoka so you might be on the ballot agire kiombe kia kutoka immense ya United States of America gali Fort Worth Texas USA ate abana kiombe kia Goose International Community Organization asante sana mwancho mwatekeli wakasini ata Josephat is Director Commission na Chairman weke ombekio kia Goose International Community Organization na Jeremiah Orina Ontiri ote abuna kiombekio kia Goose International Organization ni okibwate abantu goetani chimisano na ende ogoka sinya konyonyara kwa kaka kwa meremo una omulike monna weke ombekio ase chitamu ibere gobano mbesana yes by the way it's good to give credit where it's due yes no woko is like tari gochikova it seems like he has done a great
job in the past 2 years. First term agakora buya na second term ukakora kulikuwa yakorete buya ukamoira koborre term. In fact, being a leader servant more than 500. It's not a joke. Ndoche Josephat obuo gyate abuna igo echikure chibogose wachora online ko mwana ko binyi biburo bya kono ma tembi ya kana bana ngo chikwaka kure chikwaka ko foto ngo sigo chikobone no bantu ba Texas gari ma tra bantu bale improvisation no bantu digital igo Josephat obuo yore German yake umbekia Gusi International Community Organization ate abuna obochori ni obochokorwa online ko bana jama bonds pio bala seke umbekio obochori bonds pio obochokorwa ase enjira ya online nende we go mwancho motere Josephat obuo nero kalenga chibukati yani asa umuntu weke Gusi omunyakirogo yes nero munyakirogo weke umbekio ibona kwa nyiruna obochori bonds pio obochokorwa online no nero kale kwanza rotayo munyakirogo nero kale the electoral commissioner chairman asikurinde igono aba team rokeri tayira chibukati onyan bare bakange dirike chibukati ma Kenya lakini twakwana ebu raisi asabanto kotwara umanyi gose ku understand what we mean. Yes all right ando chichinza chengekanire sana